Сэ си цӏэр Нэгъаплъэ Аскэрбий, Адыгейм сыщыщ, къалэу Мейкъуапэ. Фильмэхэр тызох, ди адыгэ лъэпкъым и историе къэзыгъэлъагъуэ фильмэхэр, хабзэу хэлъар, къызэрыгъуэгурыкӏуар ди лъэпкъыр. Си фильмэхэр яцӏыхуу къыщӏэкӏын ялъэгъуат, сэ мыбы къасшэрэпми, ди адыгэ лъэпкъми зыкъыхуэзгъазэ интервью къэстауэ щыта. Фильм Черкесия 2002 илъэсым къыдэкӏа. Етӏуанэрей фильмэр Черкесия адыгэ хабзэ, ди хабзэу ди лъэпкъым хэлъар къигъэлъагъуэу, ар 2009 илъэсым къыдэкӏа. Ещанэрей фильму диаспорэм ди адыгэ лъэпкъыр итэкъухьауэ дунейм зэрыщыпсэур тесхри 2017 илъэсым къыдэкӏа. Еплӏанэрей фильму къэгъэзэжын ӏуэхум, репатриацэм ехьэлӏар 2017 илъэсым къыдэкӏа. Итӏанэ ди адыгэ бзылъхугъэу мыхьэнэшхуэ зэтту, ди адыгэ лъэпкъыр дунейм къытенэнымкӏэ сэбэпышхуэ къэзыхьам абы ехьэлӏауэ фильмэр тщӏыри 2090 илъэсым къыдэкӏа. Иджы нобэ еханэрей фильмэм тызох езгъэжьауэ абым иужь сит, абы и ӏуэхур сощӏэ. Поехали, Кен, поехали. Иджы мэгъэ апрелым де езгъажьэри фильмэм техыныр Мюнхен де япэрейхэр щытесха, итӏанэ Адыгейм, итӏанэ Къэбэрдей щэ сыкӏуа, къущхьэми, къущхьэхэми дыдэкӏыурэ шы табунхэм тетха, нэмыщӏхэми ятетха, цӏыхухэм даӏущӏа интервьюхэр къаӏытха, итӏанэ Къэрэшей-Шэрджэсми дгъакӏуэри абыми щытетха, Адыгейм и Лагонак деи шыуэ тетхэм, цӏыхухэм, ахэми ятетха, иджы мис нобэ сыкъэкӏуа Иорданием. Адыгэшым ехьэлӏауэ мис мыбым сыт дунейм щекӏуэкӏам ехьэлӏауэ а материалри къэзогъуея, принцессэми интервью къеӏысха дыгъуэснэхъыпэ. Ныджэбэ самолетым дитӏысхьэжынэрэ кхъухьлъатэм пщэдджыжь Стамбул де дыкъэтӏысынэ. Абдейм аргуэру техынхэр едгъэжьэнэ, Къущхьэ Дугъэн къытпегъуэкӏынэрэ программэм хэт махуэ еным тетхынэ ӏуэхухэр тщӏэнэ, Къайсери лъэныкъуэкӏи, Стамбулкӏи, псоми шым ехьэлӏауэ Тыркум щыӏэр псори абдейм тетхынэ. Сыт жыпӏэмэ, ди адыгэ цӏыхур хэкум къыщрахум псори япэрейуэ къызнэсар Осман империера, Тыркура. Шыхэри абдейм тхьэмыщкӏэхэм я гъусэу къыздахуа. Аращи, абым мыхьэнэшхуэ иӏэу солъытэр. Нобэ ди адыгэшым ехьэлӏа фильмэ тщӏыурэ Иорданием дыкъэса, Къандур Мухьэдин дей дыкъыщыувыӏа. Сэ согугъэр, сэ си фӏэщ мэхъу, ди адыгэ цӏыхур къызэтезгъэнар ди хабзэра, ди адыгэ хабзэра, ди бзылъхугъэхэра, ди адэхэм, ди адэжьхэм зыкъыщӏагъакъуэрэ, ди бзэр тщымыгъупщэным щхьэ, ди хабзэ зетхьэным щхьэкӏэ мыхьэнэшхуэ къахьар етхуанэрей фильмэм къигъэлъэгъуа. Апхуэдэ къабзэу согугъэр сэ ди шу абым я гъусэу къэкӏуахэм ди лъэпкъыр къызэтенэным щхьэкӏэ сэбэп хъуауэ солъытэр. А шыхэри символым хуэдэу, ныпым хуэдэу, бэракъым хуэдэу ди лъэпкъым яӏа. Аращи, нобэ сэ согугъэ мы фильму сщӏым мыхьэнэшхуэ иӏэну, уасэрэ пщӏэрэ цӏыхум къыхуащӏыну. Ара иджыри абым дикӏыжмэ Къэбэрдейкӏи иджыри щытетхынэ, Адыгеймкӏи щытетхынэ, Рязань институт коневодства Россием ейуэ ит псоми, псомкӏи зэры-Россиеу шым ехьэлӏауэ а зыра нэхъ бэлыхьу итыр абыми щытетхын хуей. Иджыри Берлин институт генетики шым абыми интервью къащеӏытхын хуей. Ди адыгэшыр куэду куэду яуплъэкӏуа абы гъэщӏэгъуэн куэдхэр къыщагъэща. Аращи, абыми дынэсыну иджыри. Тхьэм жиӏэмэ, мэгъэ техынхэр духынэрэ тӏанэ монтажым иужь дихьэну ара. Нобэ мис щӏалэ цӏыкӏуу къафэу мыбы щыӏэхэми закъыхуэзгъазэри сыкъапсэлъа, сурэтхэри тетха, си фильмэхэри къяста еплъынэху. Адыгэбзэкӏэ фильмэхэр бзэр ящымыгъупщэным щхьэкӏэ загъуэрэ еплъхурэ ящӏын. Аращи, нобэ закъыхузогъазэ, зыкъыхузогъазэ пстоми, хамэщӏ къэралым исхэм, мис Иорданием исхэм, цӏыкӏи ини. Ди бзэр къэтхъумэн хуей, ди хабзэр къэтхъумэн хуей. Ди гум идгъэкӏ хъунэкъым хэкум зэрыдгъэзэжын хуейр. Псори зы дыхъужмэ, дунейм дыкъытенэнэ лъэпкъыу. Псоми дахэу дакъыхэщыным щхьэкӏэ зы дыхъужынэ, дызэрыугъуеижынэрэ къэралыгъуэ дахэ дыхъужын хуей. Тхьэм гъащӏэр узыншэныгъэрэ псоми къывит. Тхьэм ди насыпыр псоми ятригъакӏуэ. Ара къывжесӏэну сыхуейр. Тумэн щӏырыпщхэр фыфӏэмащӏэмэ.